Incwadi ekuthiwa yiLevetikus, isahluko sama-21. Wathi uYehova kuMoses, Yitsho kubabingeleli, oonyana baka-Aron, ukuthi, Ze kungabikho uzenza inqambi ngenxa yomfi phakathi kwabantu bakowabo. Kungaba ngenxa yenyama yakhe ekufuphi kuye yodwa, unina noyise, nonyana wakhe, nentombi yakhe, nomzalwana wakhe. Nodade wabo oseyintombi, leyo ikufuphi kuye, ingenandoda, angazenza inqambi ngenxa yayo. Engumninimzi nje makangenzi inqambi phakathi kwabantu bakowabo, ukuba azihlambele. Ize bangenzi mpandla entlokweni yabo, bangaliguyi icala leendevu zabo, bangayicenti inyama yabo. Mababe ngcwele kuThixo wabo, bangalihlambeli igama loThixo wabo, kuba besondeza ukudla kwasemlilweni kukaYehova, ukudla koThixo wabo, mababe ngcwele. Makangazeki mfazi ulihenyukazi, nohlanjelweyo, angazeki mfazi waliweyo yindoda yakhe, ngokuba ungcwele kuThixo wakhe. Uze umngcwalise ke, kuba esondeza ukudla koThixo wakho. Woba ngcwele kuwe, ngokuba ndingcwele mna Yehova, uningcwalisayo. Intombi yendoda engumbingeleli, xa ithe yazihlambela ngokuhenyuza, ihlambela uyise, yotshiswa ngomlilo. Umbingeleli omkhulu phakathi kwabazalwana bakhe, obegalelwe ioli yokuthambisa entloko, omiselweyo ukuze azambathe izambatho, makangaziyeki ziyakazele iinwele zakhe, angazikrazuli iingubo zakhe, angayi nakumntu ofileyo, angazenzi iinqambi nangenxa kayise nangenxa kanina. Makangaphumi engcweleni, angayihlambeli ingcwele yoThixo wakhe, ngokuba ukwahlula kweoli yokuthambisa yoThixo wakhe kuphezu kwakhe, ndinguYehova. Makazeke umfazi osebuntombini bakhe, umhlolokazi nowaliweyo, nohlanjelweyo olihenyukazi, abo makangabazeki. Wozeka intombi yodwa yasebantwini bakowabo, ibe ngumfazi, angayihlambeli imbewu yakhe phakathi kwabantu bakowabo, ngokuba ndinguYehova omngcwalisayo. Wathetha uYehova kuMoses esithi, Thetha kuAron, uthi, Indoda phakathi kwembewu yakho, ezizukulwaneni zabo, esukuba inesiphako, mayingasondeli isondeze ukudla koThixo wayo. Ze kungasondeli nanye indoda xa sukuba inesiphako, indoda eyimfama, nesiqhwala, nelinyaziweyo ebusweni, nesilima, Nendoda eyaphuke unyawo, neyaphuke isandla, nenofundo, nengcungcuthekileyo, nenomlanga, nenokhwekhwe, nenesitshanguba, netyumke isende. Ze kungasondeli nanye indoda enesiphako yembewu ka-Aron umbingeleli, isondeze ukudla kwasemlilweni kuYehova, inesiphako mayingasondeli isondeze ukudla koThixo wayo. Ingakudla ukudla koThixo wayo kwezinto eziziingcwele kangcwele kwanezingcwele, kodwa mayingezi emkhusaneni, ingasondeli nasesibingelelweni, ngokuba inesiphako, ukuze ingayihlambeli ingcwele yam, ngokuba ndinguYehova obangcwalisayo. Wakuthetha ke oko uMoses kuAron noonyana bakhe noonyana bonke bakaSirayeli. Amen.